Dhâddhi kalabân bâdâna kaulâ ajunan along-polong, maka dhâri along-polong ka'dinto akan terakumulasi banyak nikmat. Di antarana orèng mon along-polong ka'dinto sareng Ghustè Allah èjamin pangaporana dhusa. Sebelum kaulâ ajunan berpisah, dosa-dosa kaulâ ajunan ampon èsapora sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah. Nèka ghân along-polong. Ongghuwân ka'dinto lora, jhânjhina Allah, "Humul qaumu la yasyqa, humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Mereka adalah kaum orang-orang yang tidak akan pernah celaka orang-orang yang berkumpul dengan mereka. "Qumu maghfuran lakum." Berdirilah kalian semua setelah ini dari tempat duduk kalian, è dâlem kabâdâ'ân èsapora sadhâjâ dhusana sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Pertama, jaminan pangaporana dhusa. Arebbhâ ka bhuju' sendiri-sendiri dâpa' kèng ghun bhidhâna sapanèka. Bhidhâna bi'-dhibi'ân bân along-polong. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, mon bi'-dhibi'ân nèka ngèrèm Fatihah, adu'a, mon bi'-dhibi'ân padâ bân orèng aghuwi' rahmat. Padâ bân orèng aghurju rahmat. Dâ' remma aghurju rahmat, sè ghâggâr ghun sè èghurju. Mon tapalang sè kadhâng sè èghurju ta' ghâggâr. Aghurju pao dâunna sè ghâggâr. Nèka mon bi'-dhibi'ân. Tapè mon along-polong dhâbuna ghuru dhân kaulâ, padâ bân ngondhu rahmat. Nah, napa bhidhâna aghurju bân ngondhu? Mon aghurju sè ghâggâr ghun sè èghurju. Kèng mon ngondhu bânnè ghun buwâna sè ghâggâr, makè bân lèbunna mano'on ghâggâr. Nèka. Dhâddhi, asilaturrahim nèka èkalancar rejhekkè. Lora, ka'dinto pertemuan Bani Kasan ampon sudah yang kelima. Setiap tahun saya hadir di dalam setiap pertemuan nèka, pertemuan Bani setiap tahun saya hadir, dari pertama sampai yang kelima samangkèn ka'dinto, ca'èpon èkalancar rejhekkè, èkajembhâr rejhekkè. Abdhina hadir terros mulai pertemuan pertama sampai mangkèn, ma' ta' lem soghi, Lora. Sè ngoca' èkasoghi sèra? Dhâbuna Kanjeng Nabi bânnè èkasoghi, èkalancar rejhekkè. Bhidhâ ponapa, Lora, soghi bân lancar rejhekkè? Jhâu. Dhân kaulâ yakin, dhân kaulâ sajân èkennal bân orèng ka'emma, sajân arè kaulâ sajân bânnya' sè ngonjhâng barokana silaturrahim. Kaonjhângan neng ka'anto, asilaturrahim. Bâdâ orèng tao ka kaulâ, ajhâlân ka tatangghâna, "Awa, awa, è dissa' bâdâ kèyaè." Asilaturrahim polè, silaturrahim polè. Barokana along-polong. Nèka. Mon orèng ta' along-polong, ta' bisa. Pakèng neng-neng è romana molo ta' bisa. Nèka hikmah daripada silaturrahim.